Zoo hnub no, hnub no yog hnub vas thib 7 xiab 10 na, lub 4 hlis ntuj na, 2025 peb mus noj tshoob los txog no ces yav, nej tias hnub no tshav ntuj ces peb los txoj kev lav ces hnub no peb los txoj kev lav ces yav peb noj su tas peb los ces yuav tsaus ntuj ntawd ces los nag rau tim no, los nag rau tim Naj Poom Loj tim no ces kev nkos dhau ces tsheb los tsheb daig mus tsis tau. Lub tsheb Vigo los daig tav nqa puag nram lawv kev no los tsis laij, tseem hu ib lub, ib lub dab daum tuaj rub. Ho peb ob lub ces peb coj los ntes puag lus no, pais tsis laij na, lawv tseem coj dab daum tuaj, lawv coj dab daum tuaj rub tsheb no. Lub tsheb daum no es puag ta peb ntsib tom Naj Poom Loj, peb nyuam qhuav los txog ib pliag no twb tuaj caum laij peb. Tuaj rub lawv lub tsheb no. Xub ko mas thiaj li os. Kov tsheb cauv thawj pob tw na. Tau pob tw tab sis mas pluav tag. Tsheb cauv tuav kuv ces kuv tuav ces ib teg ces tseev dhau ces dum ces kuv nqa nqa tsheb cauv kuv. Tsheb npaum li xav tsis muaj tsheb cauv tuaj rub yom. Tsheb npaum li xav tsheb cauv tuaj rub. Cia li rub tsis tiv li yom. Hnub nrad ces tuaj cav. Nplua tiag tiag, peb los txog ntom ntug zos Nab Poom tom no ces los nag loj heev li, ces nplua heev li. Peb twb los daig tod ib pliag, ces peb los txog no los lub tsheb npaum li xav twb los daig ntawm plas toj no. Kuj yog mus kom dab daum tuaj rau xwb. Cov tsheb ces tso vaaj thiab. Tab pav ces. Tshuav peb thib, lawv thib nto tshuav peb thib yuav coj mus txog tsev, nko mus no.